Selâm aleyküm, efirde Prime Time programması ve men Sefer Şukurova çalışam. Musafirimiz Zera Sattarova, filologiya ilimler namzeti, Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universiteti qırımtatar ve türk tilşınaslığı kafedrasınıñ dotsenti. Bugün biz yañı oquv yılı aqqında söz yürsetecekmiz. Zera hanım, studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, hoş buldum. Birinci iş künleriñiz nasıl keçti? O aqta tarif etiñiz. Birinci işler, iş künümiz lineykadan başladı, elbette, birinci sentâbr künü, bu bilgi künü. Bütün birinci kurslar ve şu sırada ekinci, üçünci, dörtünci ve bütün talebeler, studentler toplandı universitetniñ meydanında. Rektorımız sözge çıqtı, er kesni, yani böyle ilim kününen, bilgi kününen hayırladı ve, elbette, oquv protsessi derslerden başladı. Sentâbrniñ başından oquv yılı başlandı. Nasıl yañılıqlar kirsetildi bu kovidnen bağlı? Elbette, yañılıqlar bu yıl kirsetilmedi. Endi kovid bir yıl devamında bizim böyle bir alğa kirsetti, qıyın bir alğa kirsetti. Ve elbette, bu kovid meselesi boyunca, yani sağlığımıznı qorçalamaq içün universitette bir sıra deñişmeler olıp keçti. Talebeler şimdi qısımnen distantsion şekilinde, qısımnen universitette oquylar. Bazı talebeler, misal içün, birinci, ekinci kurslar bazarertesi künü, salı, çarşenbe künü universitette oqusalar, cuma aqşamı ve cuma künü evde, yani uzaq kompyuter başında distantsion şekilinde derslerni keçireler. Bazı, misal içün, dörtünci ve beşinci kurslar, olarda aksine, olarda çarşenbe, cuma aqşamı ve cuma künü dersleri universitette olıp keçe, salı künü ve bazarertesi künü olar evde distantsion şekilinde, yani derslerge qatılalar, derslerge kireler kompyuter şekilinde ve dersler alıp barılalar. Elbette, bu ne sebepten yapılğan? Universitette çoq talebe olmasın, yani bir-birimizge zarar ketirmeyik, sağlığımız qorçalı, qoruvlı olsun dep, yani böyle bir deñişmeler kirsetildi. Zera hanım, baqıñız, universitet yanındaki azırlav abituriyentler içün kurslar edi. Olar studentlerge nasıl yardım ete ediler universitetke kirmege? Bizde ayrıca bar bölük. Bu bölükte yıl devamında böyle kurslar keçirileler. Kurslar esap dersinden, yani matematika, rus tilinden, rus edebiyatından, atta qırımtatar tilinden, ingliz tilinden, fizika kibi derslerinden böyle bir azırlav kursları keçirileler. Bu kurslar ola altı aylıq, üç aylıq, doquz aylıq, doquz aylıqtan başlay, altı aylıq ve üç aylıq. Yetiştirgenler isteseler doquz aylıq kurslarğa yazılalar, isteseler altı aylıq, isteseler üç aylıq kurslar. Saatleri olarnıñ aynı, tek vaqıt, eger doquz aylıq kurslar olsa aftada bir kere derslerge qatılalar, altı aylıq olsa dersler bir kere olsa da aftada çoqça ola, misal içün eki degil üç ders. Yani böyle şekilde kurslar keçirile. Nasıl yardım ete mezunlarğa, mektep talebelerge? Elbette, bu bir daa bir qoşma bir ders. ÖGge, YGge, misal içün, on birinci sınıfta YG bereler. YGni güzel bermek içün mektep talebelerge böyle bir güzel bir imkân, deyme. O, palı degil bu kurslar, çoq maddiy tarafından oñaytlı. Yani bir repetitor tutsalar, olarğa bu bayağı parağa çıqacaq. Bizde ise fiyatlar pek uyğun, onıñ içün ve ocalarımız da çoq güzel, mütehassıslar, episi ilim namzetleri, böyle sade ocalar degiller ve dersler de yüksek seviyede keçirileler. Ondan da ğayrı bar kollec talebeleri, şimdi endi öyle vaqıt keldi, doquzıncı sınıftan çoqusı talebeler keteler, keteler kollecge ve soñ kollecden soñ bizge keleler. Bu daa da oñaytlı, çünki kollecden soñ kelgen talebeler YG bermeyler, amma kiriş imtianlarını bereler. Yani kiriş imtianlarğa olar ayrıca bir azırlıq köreler, yani ocalar olarnı endi öz berecek suallerine azırlaylar. Onıñ içün çoq uyğun, çoq oñaytlı, çoq güzel bir kurslarımız bar. İstegenler kelecek sene bunen faydalana bileler. Bu talebelerden yüz fayızı sizge oqumağa kire ya da yoq? İstegenler yüz fayızı kireler. Amma bazı talebeler şınçık öyle bir, bu yıl öyle bir şarait edi, Talebelerge imkân bar edi saylamağa. Asıl olarda er vaqıt imkân bar, YG olğanda olar beş yönelişke birden vesiqalarnı bereler ve beş yönelişke de imtian berip ya da YGlerniñ neticelerini berip kirmege imkânları bar. No, seçmek kerekler bir yönelişni. Onıñ içün, elbette, olarğa daa bir yüksek ya da başqa bir yöneliş begenseler, kire bileler başqa oquv yurtuna. Amma bizde, bizge isteseler, bizge de 100% kurs, yani kurslarnı bitirgen talebeler kire bileler. Zera hanım, bu oquv yılı qabul kampaniyası nasıl keçti ve onıñ neticeleri aqqında tarif etiñiz. Kene de aytam, imkânlar talebeler içün çoq. Kene de aytam, beş yönelişke olar birden vesiqalarnı bere bileler, yani kopiyalarını, ve soñ bekleyler neticelerini ve seçeler qaysı, yani olarğa daa da uyğun, daa da begengen bir yönelişni ve anda soñki vaqıtları originallarını, yani vesiqalarnıñ örneklerini, yani original şekillerini ketirip bereler. Biz universitet, men bütün universitet aqqında aytıp olamayım, çünki men monitor yapmadım, yani böyle bir statistik vesiqalar qolumda yoqtır, amma özüm fakultetimni alsam, atta özüm kafedramnı, qırımtatar tili ve edebiyatı bölügini alsaq, bizde 100% talebeler alındı, yani böyle yönelişlerge, qırımtatar tili ve edebiyatı, ingliz tili ve edebiyatı, qırımtatar tili ve edebiyatı, rus tili ve edebiyatı, qırımtatar tili ve edebiyatı, türk tili ve edebiyatı. Bu kündüzgi bölükke üç gruppa alındı ve ondan da ğayrı ğıyabiy bölükke bizde talebeler keldi, bu qırımtatar tili ve edebiyatı, ingliz tili ve edebiyatı ve ayrıca bir gruppamız bar, bu magistrler ve bizde daa bar aspirantura. Yani biz böyle bir basamaqlar tizdik, talebe bakalavriatnı bitirgen soñ magistraturağa kirip, kirmege imkânı bar, ilimnen oğraşmağa iste, atta aspiranturağa da kirmege imkânı ola. Bunen beraber qıyınlıqlar da oldı. Nasıl? Nedobor degen şey oldımı, yoq? Elbette, oldı, biraz zorluqlar oldı, elbette. Bu sene dopnabor ilân etildi. Elbette, dopnaborda biz 100% toldurdıq bu yönelişni. Amma böyle ağırlıqlar oldı. Qaysı fakultetler? Kene de aytam, bütün universitet aqqında aytmam, amma bizim fakultette de böyle ağırlıqlar oldı. Biraz, biraz oldı. Bugünki künde studentler nasıl ilmiy işlernen oğraşalar? Bu aqta da tarif etiñiz. Men biraz qaytmaq ister edim distantsion ya da soñra. Aytıñız. Da. Nu, nasıl imkânları bar, nerde olarğa iştirak etmege? Şimdi studentlerniñ imkânları çoq büyük. Universitetten başlayım, soñ devam eterim. Yani universitette pek çoq konkurslar olıp keçe. İlimnen bağlı, ilimden de ğayrı sportnen bağlı, dülberliknen bağlı, ressamcılıqnen bağlı. Yani talebelerniñ bir yönelişi çette diqqatsız qalmay. Ve bizde bir sıra konferentsiyalar ötkerile, keçirile. Talebeler bizim konferentsiyalarımızda iştirak ete bileler. Böyle bir konkurs bar, Lutşiy student KİPU, mında iştirak ete bileler. Pek çoq stipendiyalar bar, böyle, yani adlı stipendiyalar, Gaspralınıñ adına stipendiyası bar, ministrlik, nazirlik tarafından berilgen stipendiya bar. Yani imkânlar, yahşı oquğan talebelerge pek çoq imkânlar bar ve pek çoq böyle bir yarışlar bar deyim. Atta ayrıca diqqat ayırmağa isteyim özümizniñ olimpiadamızğa, qırımtatar tilinden olimpiada bizde keçirile fevral ayında, bu Ana kününe bağışlanğan. Birinci qısımı, birinci turı, yani fevral ayında keçirile, ekinci qısımı mart ayında keçirile. Ekinci qısımnı biz Navrezge yaqınlaştıramız. Ve bu olimpiadada tek bizim studentler degil de, tek KİPUnıñ studentleri degil de, Meduniversitetiniñ, yani KFUnıñ bütün bölüklerde olğan qırımtatarlar da istegenler qırımtatar tiline, yani böyle can küydürgen, öz bilgisini sınamağa istegen talebeler de kelip, şu olimpiadada iştirak eteler. Bizde yüzge yaqın talebe iştirak ete. Bu studentler aqqında aytqanda, ve ayrıca bizde mektep talebeleri de iştirak eteler. Qırımnıñ çeşit türlü köşelerinden, kene de aytam, qırımtatar tiline lâqayt qalmağan, sevgen, can küydürgen talebelerimiz daa bar. Elbette, ne yazıq ki, çoq degil, amma bar. Ve olar bizim olimpiadada iştirak eteler, öz bilgilerini köstereler, çeşit türlü milliy, bazıları milliy urbalarda bile keleler şu olimpiadağa. Ve bu universitet içinde olğan. A internetke kirseler, ya o qadar çoq imkânlar daa da bar, bu çeşit türlü Kazan isteseñiz, çeşit türlü böyle studençeskiy platformı deyler, e, olar anda çıqalar ve özüniñ yapqan işlerinen, Yani özüniñ işlerini anda konkurslarğa yollaylar ve güzel-güzel yerler qazanalar. Atta bizim studentler de çeşit, olar pedagogik ameliyatını keçeler. Neticelerinen bizim studentlerimiz Kazanğa yolladılar ve birinci yerlerini aldılar. İnternet vastasınen, distantsion şekilinde ve imkânlar şimdi pek çoq, onıñ içün tek kerek çalışqır, Oqumağa istegen studentler kerek. Daa bir şeyni qoşmaq isterim, mında, bilmeyim, nasıl başqa universitetlerde, bizim universitette yahşı oquğan studentler bizim direktorımıznıñ tarafından da diqqatsız qalmay. Olar ayrıca adiy stipendiyadan ğayrı daa qoşma stipendiya da qazanalar. Toplaylar portfolio, onı teslim eteler dekanatqa, anda konkurs ilân eteler. Soñ eñ güzel talebeler güzel-güzel daa stipendiya, ilmiy yöneliş boyunca, yani umumiy, yani universitette yapqan işler boyunca, sport boyunca, yani medeniyet boyunca, Yani bu yönelişler boyunca ayrı neler azırlana, yönelişler, ve olar bu yönelişlerge özüniñ portfoliolarını teslim eteler, konkursta iştirak eteler ve güzel-güzel daa ayrıca adiy stipendiyadan ğayrı qoşma stipendiya da qazanalar ve semestr devamında onı alalar. Onıñ içün yahşı oquğan studentlerni bizim universitet çoq seve, çoq begene ve diqqatsız qaldırmay. Pek yahşı. Zera hanım, daa aytıñız, qırımtatar tilini ögrenmek içün yaşlarımıznı nasıl celp etmek kerek? Neler yapmaq kerek, olar qırımtatar tilini ögrensinler dep? Bu qorantadan çıqmaq kerek ve ana-babalar da añlamağa kerekler. Aslında, men belkim de endi tekrarlanğandırım, nasıl bir ilim insanı olmasın, qaç onıñ diplomı olmasın, amma özüniñ kim olğanını Er vaqıt bilmek kerek. A kim olğanı neden ibaret? Özüniñ tarihinde, özüniñ medeniyetinde ve özüniñ tilinde. Onıñ içün, men bellesem, bu qorantada da bu şeylerni köz ögüne almaq kerekler ana-babalar, evde laf etmek kerekler, mektepte rodnoy yazık degende qırımtatar tiline ariza yazmaq kerekler ve, elbette, tırışmaq kerekler bu tilde laf etmege. Misal içün, menim üç balam bar, üçüsi de qırımtatar tilinde laf eteler. Amma yazıq ki, mektepte biz güzel temelli ögrenmeyik. Nu, ne olsa da, işte, amma evde biz qırımtatar tilinde laf etemiz. Sizge kelgen studentler, olar yahşı laf eteler ya da universitette ögreneler? Mektep vaziyeti bar. Mektep, çoqusı mekteplerde qırımtatar tili ögrenilmey. Aytalar, stavka yoq, başqa, men endi buña kirişmeycem, amma çeşit türlü sebeplernen qayd etile ve çoqusı talebeler, bizge kelgen talebeler qırımtatar tilinde yahşı laf etmeyler. Laf etseler de, ya şivede laf eteler, olsun şivede, biz sevinemiz şivede laf, o da bizim baylığımız. Amma bar öyle soyları, qaysıları ya ponimayu deyler, men añlayım, amma laf etip olamayım deyler. Yani böyle soylarnen de rastkelemiz. Amma bir şeyni qayd etmek isteyik, Biz içün, bizde bazı detal, gruppa içinde tek qırımtatarlar degil, başqa milletler de otura. Biz derslerini alfabeden başlayıq, yani eñ başından ve soñra yıl-yıldan, elbette, programma mükemmelleşe, mündericesi qaviyleşe, amma başında, birinci kursta olar alfabeden başlap, Yani qırımtatar tilini ögrenmege başlaylar. Zera hanım, çoq sağ oluñız subet içün. Programmamız soñuna keldi. Kelecek efirimizge qadar sağlıqnen qalıñız.